Echazwa njengogama lakhe layanyaniswa nobuKristu lokulwela amalungelo, ungumfuziselo omhle kwabadala nabancinci. UBishop wamatshitshi eKapa uThabo Makgoba nobechophele loo nkonzo ibicuthelwe nje kubantu abali150 ubuvuyela ubukho bukaTutu ngale mini ikhethekileyo. We are grateful to still have him, and we know that the biblical age is 70, and we're living on bonus years, but we hope that God will give him more life and exuberance. Usapho luyibulela imiyalezo neminqweno emihle ephuma nakwihlabathi. He couldn't have done all he has done without the love, support and prayers of so many people. We're of course incredibly grateful. It's not everyone who gets to say, here I am almost 60 years old and still able to look at both of my parents. Isifundo saminyaka lesa sesidlangalaleni se-11 11th Annual Desmond Tutu International Peace Lecture siza kuqhuba kwangalenhlwa. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.